Ngolukké নিবনুৱা সমস্যা. Ngolu okkomna protishruti bikan? Mising স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ Misiréngam appíngém kumpasudung, ngoluk koda Abu Tani Mili Ao. Silo nolum kottarona lubidutako lubipénam médung. Édé lutadé sémpé so nolu appíngéi kindak ngolukké Mising Autonomous Council ko dung, head office dé Gogamukh. Odokké édé ngoluk Mising Autonomous Council dé silo prai 10 bosor kopé idubo ngoluk Mising réngam sém solaila dunamé. So édé 10 bosor arado ngoluk Mising homaj sok ai kangkanpé ager geryé émna lusula bulum election na mélíknam édé EC GM kídídé ngoluk Mising réngam sok légapé éddíko ainé agerém gerraton aru oko agerém gerton édé gutei doying kídém silo lubinam légangé Mising kota Dangdhora homosti aralok duné Khojuapati Community Hall lotta aralo tekko réngamém gokkum sugela édé doying kídém kapé kíbikan ngolu ajjoko tatlík polaje. Mising Autonomous Council! Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam! Édémpé jus kaimílo lupodak agom. Okkomna protishruti bikan? Édé protishruti dém ngolu okkomna ngolu ilaton? Édé doying dém ngolu lupopna médung. Ngolu sémpiné community hall ém, community hall, conference hall, Mising স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ elakado meeting monam légapé conference hall ém, community hall ém ngolu total pé moto 421 tangko. Bathou মন্দিৰ, ব্ৰহ্ম মন্দিৰ নিৰ্মাণ কৰিছোঁ আমি 40টা। গাংগিং নিৰ্মাণ কৰিলোঁ 11টা। কলা কৃষ্টি বিকাশ কেন্দ্ৰ নিৰ্মাণ কৰিলোঁ 85টা। মন্দিৰ থান নিৰ্মাণ কৰিলোঁ 35টা। আলি আই লৃগাং, পঃৰাগ উৎসৱ, বিভিন্ন ধৰণৰ উৎসৱ পাৰ্বণ আমি আয়োজন কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ গাঁওবোৰত মুৰংঘৰৰ অভাৱ দেখিছিলোঁ। এইকাৰণে আমি দুটা কাৰ্যকালত আমি মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ এলেকাত 439খন মুৰংঘৰ নিৰ্মাণ কৰিলোঁ। নামঘৰ, অপেন ষ্টেজ, মুকলি মঞ্চ, ক'ৰবাত আমি সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান আয়োজন কৰাত আমাৰ অসুবিধা হয়, ক'ৰবাত আলি আই লৃগাং, ক'ৰবাত পঃৰাগ, বিভিন্ন ধৰণৰ উৎসৱ পাৰ্বণ, বিভিন্ন ধৰণৰ অনুষ্ঠান পাতিবৰ কাৰণে আমাৰ অসুবিধা হয়। তাৰ কাৰণে পেণ্ডেল, এনেকুৱা ধৰণৰ পেণ্ডেল সাজিব লগা হয়, যাৰ কাৰণে লাখ লাখ টকা যায়। এইকাৰণে আমি টোটেল 75টা আমি অপেন ষ্টেজ, মুকলি মঞ্চ নিৰ্মাণ কৰিলোঁ। পাব্লিক অডিটৰিয়াম 74, ৰংগমঞ্চ 64, CFC, Common Facility Centre 34, stadium gallery দুখন। Common community hall, conference hall, Bathou মন্দিৰ, ব্ৰহ্ম মন্দিৰ, গাংগিং, কলা কৃষ্টি বিকাশ কেন্দ্ৰ, মন্দিৰ, থান, মুৰং, নামঘৰ, open stage, public auditorium, ৰংগমঞ্চ, CFC, stadium gallery, total নিৰ্মাণ কৰিলোঁ 1349খন। আৰু আগন্তুক আমি পৰিকল্পনা লৈছোঁ 1641খন। 1349খন আমি মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ আমি প্ৰায় 80% গাঁৱত আমি এই আঁচনিবোৰ ল'বলৈ আমি সক্ষম হ'লোঁ। Amik sok kabéksunam scheme ba asoni émyémílo ngolu Kherkota TMPK office ko 32 lakh ko khoros ger motak, CFC center ko 40 lakh ko khoros ger motak, démpé prai 60 lakh ko khoros gerla sé Brahmaputra College dém motak, Dangdhora High School ém classroom moko room ém mosi bitak, sé Khojuapatir ngoluk tribal high school dém kangkanopé building ém mobitak, sé ngoluk rui sé tetko rui sé ngoluk sé kaba bangko okum kaiyo noko Mising Swayattasasito Porishod lokké mobitak. Asorit panam doying dé, je ngolu supak, sé ngoluk homosti araso aipé méjik danna ngolu rusugela siddhanto ngokké latak, oko oko agerém gergen émyémílo, Kekuri United School. Ngolu appíngéi kaldung. Center school é Dangdhora sok ekmatro center, matric center school é, kintu édé dírre yébong, té supak lopé édém oko building ém sin sor migom lokké pamala eibar ngolu Mising Swayattasasito Porishod lokké prai 35 lakh ko dorigela édém mosi bikupé lagidag émna ngolu homosti appíngé committee rusula létak. Démpé Kherkota High School, Kherkota tok ekmatro Kherkota Gaon Panchayat aradok homo okkaiye. center school é, kintu édé sin aima bilung, édém sin mosunam légangé Mising Sahayotto Hajito Porishod lok ngolukké ménggésunam executive mukho karjobahi hodoiso Parmananda Saikia migom bí kangkanpé luirgalo, démípíné télém sin ngolu mosu binam ager tarungém lala lata, té démpíné ai ainé ngolukké sé asoniyém gertak, ngolu kintu édíko ngo ji onubhob, Okhom sorkar, Bharot sorkar édíko ngoluk légangé agerém gertak ji, Mising Sahayotto Hajito Porishod dé sin, édém yam bojéyangko gertak, kintu sé gernam ager kírísom. Bharot sorkar gernam ageré, Okhom sorkar gernam ageré, dokké sé Mising Sahayotto Hajito Porishod lokké gernam ainé ager kídídém réngam aralo ngolu édílo sin lubi suma pidung, aru lubima pidung. Démpila réngamé Okhom sorkar oko agerém gerdun, Mising Sahayotto Hajito Porishod oko agerém gerdung, dém réngamé aso asopé mitpan bomna gídung. Dok karone sé, siloké ager taru sé Mising Sahayotto Hajito Porishod langgela, ngoluk sé Mising Sahayotto Hajito Porishod lokké gernam ager kídí sém réngamém lubinam sé taru sém langgalo ngo Mising Sahayotto Hajito Porishodém sin asin ayangém asé líggela, appíngé aila dulangka, runé píné bí, ngolum kimoram moyoka émna runé píné bí kumpa líggela, ngok siloké sok lutem líkpénam agom dé mandépé, sémmong lungo dungong sa. মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ যি উদ্যোগ, আজি বিগত 10টা বছৰৰ ৰূপায়িত আঁচনি আৰু ভৱিষ্যত পৰিকল্পনাৰ বিষয়ে জনসাধাৰণৰ মাজত সজাগ সচেতন কৰাৰ নিমিত্তে যি কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ কৰিছে, তাৰ বাবে মই মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। একদম আন্দিঙ লবি। কাৰণ ngolukké নিবনুৱা সমস্যা আছে, শিক্ষিত নিবনুৱা, BA পাছ কৰিলে, MA পাছ কৰিলে চাকৰি পাওঁ। আৰু নিবনুৱা সমস্যাটো ইমান জটিল হৈ গৈছে, ইমান ভয়ংকৰ হৈ গৈছে। Uttar Pradeshlo post office lok peon sakori léngangé M.Phil, B.Phil pass négom peon sakori do léngangé apply dung. Sémulok doctor nang ngolu ekdom hai, doctor amuk, émna atang mala, bahut pakken tani lo mena mala ngolu, doctor amne dé. Édé PhD iné, tani peon léngangé sakori, mane manu, sakori manu. এইটো অৱস্থা হৈ গৈছে। Supak ngolu block do, ngolu block do sin, Okhom so sin block do, mane sakori nikari, ami sakori upa garu anupa, ngolu sin uccho sikkito. Block do age.